Сахалар бэйэ-бэйэҕитин ытыктаан уонна өйөөн, түмсүүлээх буолун. Хайа да сир үрдүгэр уһуктан кэллэргит биһиги бары биир күн анныгар уһуктабыт. Ыкса, бэйэ-бэйэбитин кытары сыста да олордорбут ытыктыыр буолун бэйэ-бэйэҕитин. Биһиги күүспүт диэн биһиги түмсүүбүтүгэр, бары биир буолуубутугар. Биир буолуубут биһиги кэскилбит, тыыннаах хаалыыбыт уонна сайдыыбыт буолуо. Үгүс олорон ааспыт норуоттар түмсүүтэ суох буоланнар симэлийбиттэрэ, тоҕо диэтэр кинилэргэ хайдах гынан уһун дьоллоох уонна баай олох олоробут диэн суоллара суох этилэрэ. Онтон биһиги төһө да тарҕанан араас сирдэринэн олордорбут бииргэ төрөөбүт биир дьиэ кэргэнтэн, биир тэлгэһэттэн тахсыбыт курдук, уопсай сүрэхтээх буоламмыт, ханнык да үйэлэргэ кимниин да дьукаахтаһан олорон тыыннаах хааллыбыт, элбээтибит, өссө күүһүрдүбүт. Бары биир буолуубут, бары биир киһи курдук толкуйдуур буоларбыт, бу биһиги сыалбыт. Уонна бу манан эрэ салҕыы биһиги сыалбытын ситиһэр буолар күүспүт буолар. Биһиги мындыр, холку, ыксаабакка эрэ бодуннук толкуйдуур дьон буолабыт, ону туһанын. Аан дойду туох баар кыаҕынан эйигин аралдьыта сатыаҕа, араас атын дьоннор өйдөрүнэн-санааларынан. Аан дойду аҕыйах ахсааннаах, элбэх ахсааннаах омук өйдөрүн-санааларын кытары аахсыбакка, барыларын биир халыып курдук оҥоро сатыыр. Биир халыып диэн ол аата кинилэр баҕаларынан толкуйдуур буолунар диэн. Ол иһин биһиги сахалыы толкуйбутун өрүү өрө тута сылдьар буолуохтаахпыт. Сахаттан ордук булугас, олоҕу таптыыр кыахтаах, түмсүүлээх омук бүтүн аан дойду үрдүнэн суоҕа буолуо. Оннуктар бааллара эбитэ буоллар, тоҕо биһиги курдук тыйыс тымныы сири таптаан, тыйыс тымныы сир-дойду сирдэрин-уоттарын иччилээн олорботохторо эбитэ буолла. Бары олох чэпчэкитин сырсан, үгүһэ сүрэҕэ суох өттүн талан, киһи кыайан силлээбэт да кыараҕас ип-итии сирдэринэн симиллэн олороллоруй. Биһиги омук тымныыны кыайбыт омук. Биһиги айылҕа туох баар көстүүтүн барытын ытыктыыбыт уонна таптыыбыт. Ол аата саха аан дойду хайа да сиригэр олордун кини эрэ тыыннаах хаалыаҕа ол оннукка. Саханы тымныыга бараҕын, үөрэ-көтө холкутук ол тымныыны кыайыаҕа, индуһу тымныыга бараҕын, кини ол онно тоҥон сордонуоҕа. Саханы ипитии сиргэ бараҕын, кини ол онно эмиэ үөрэ-көтө быйаҥнаахтык олоруоҕа. Саха туппутун барытын суолталыыр, саха туох да үүммэт кураанах да сиргэ тиийдин, ол сири син биир быйаҥнаах гыныаҕа. Биһиги дьолбут диэн биһиги олоххо тардыһыыбытыгар. Биһиги айыы оҕолорунабыт. Айыы диэн ол аата өрүү айан тахсар дьоммут. Айар диэн тыл ол аты нууччалыы тылбаастаатаххына производи гына сылдьар дьоммут. Айыы оҕото диэн ол аата производствонан дьарыктанар киһи диэн буолар дьиҥэ. Биһиги өрүү оҥоро сылдьабыт. Хас биирдии саха киһитэ бэйэтэ производство, ол аата хас биирдии саха утары уунардаах аан дойдуга. Биһиги курдук олоҕу таптыыр, томороон тымныыны кыайбыт омук аан дойду үрдүнэн суох. Саха буол. Биһиэнэ буолбатах өйү-санааны киэр гын, айыы киһитэ буол, айар-тутар омуккар холобур киһитэ буол.